кішкентай. Жігіттер сөзге терең бойласаңыз, кішкентай мый тәніңді басқарады. Жалындаған қызыл өрт байқасаңыз, жарқ еткен бір ұшқыннан басталады. Алланы танып адам ұғынады, жұдырықтай жүрекпен сезеді де, тым биік бәйтеректе жығылады. Кішкене құрт түскенде өзегіне, іздесең сұрағыңа жауабыңды, бір аят көңіліңді тоқ қылады, таудай қылып жинаған сауабыңды, тарыдай тәкаппарлық жоқ қылады, шоршып жүрген шортандар теңізінде, тым кішкентай қармаққа ілінеді, көртішқандар үңгітіп қазғаныңге, жер тарпыған тұлпар да сүрінеді, теңізді тіліп өткен кемелерді, кішкентай тесік суға батырады, бірлігі сөгілмеген кемел елді, азғантай бүлік келіп сапырады, кемерінен тасыған дариялар, кішкентай тамшылардан құралады, ордалы отау тіккен жанұялар, кішкене тапшылықпен сыналады, ұсақ боп көрінгенмен көзіңізге, қиыршық тас шиылып тау болады, бір ауыз айта салған сөзіңізге, бүкіл ел білінетін дау болады, кішкентай кілтін үлкен үміт берсін, қақпасын ашар зәулім сарайлардың, мылтықтың да кішкентай шүріппесі басына, қайғорнатқан талайлардың, жәннәттен үй болады тіккеніңіз, сәл шыдап тұралсаңыз сертіңізде, мендей дәрі болса да ішкеніңіз, дауа болар мендеген дертіңізге, намазға аз уақыт қимасаңыз, жоқ болар ақыреттің болашағы, кішкентай күнәләрді тыймасаңыз, тым үлкен күнәләрға жол ашады, жетпессің биік шыңға терлесең де, кішкентай қыр басына шықпасаңыз, үлкенге қолың жетпес сермесең де, қадірін кішкентайдың ұқпасаңыз.